White man dey build private jets, dey fly from one country to another. Which black man dey at one? You know see dem? Na granite, na Hennessy don. Me, I know say witch no dey. Let me. Just see don do. You say you dey wise. Witch no dey. Mumu. Mumu, wait, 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 wetin dey go on? Which one you go? Salon business. Me na Sierra Leonean. Anything you get for do salon, I connect. Life. And I'm in neighborhood this. I no tell mommy to us now. Like you free scholarship now. Mumu, wetin happen? Talk to me. You go know. Mumu, now they go come for explain. You go know. Why you no go meet me? Why you no go meet me? Na mumu they go make you explain. You go know. Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Ah, okay. If I explain, you go say mumu fool. Well, if I explain, you go say mumu fool. Well, explain first. Me as a professor, make I explain you, yeah? If I explain, you go say mumu fool. You na professor? Yes. Okay. Mumu, na him dey go talk for say which way. Mumu, na him dey go talk say which way. Say people dey grab. Which way? So we like I said, I say because I don't see it. Okay, how so witch go go dey? That's it now. Eh? Witch e dey? E no dey. E no dey no more. Witch na scam. Yeah! You know why make I tell una say witch e dey? The witch na scam ba. Ah, more black magic. Una know say God give all gift. Una know that day. Ah, we know, we know, we know. Okay. Then white man dey take their own, they put am by physics. Na black man too own, they put am by science. You don't know that day. I know. Wait.